Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa ya bota, wa bẹdẹ nẹ na, wa bẹ na nẹ de Wednesday, kako kako ne uwa rhirhi a ye. Mẹ ne ovbi uwa ye ne ukoko mọ, eke a ma kọn nẹ vbe agbọn ẹwaẹn. Wa bẹ na nẹ de Wednesday. Bẹdẹ avbe na. Wa bẹdẹ nẹ na. A de ma rhie evbare na kpọnmwẹ Osa. I ka guan ne owiẹ na wẹ a werriegbe rre do guan. Katekate emwa ni do gu guan, avbe ekhaẹmwẹ ọghe Ẹdo na, ekhaẹmwẹ di ima ya fẹfẹfẹ. Wa ya i tota, wa i ka ẹre, wa i do danmwehọ. Avbe baba vbe iye ne ọ ghi diẹn mwẹ ọdiọn vbe otagbọn, wa ya la eni, wa la abo, wa la amogun. Iyomwa ni ma gba otu, wa ya burriọ mwẹ, wa bẹdẹ nẹ na. I ka sue ne mwẹ nẹ sin, mẹ ne I ye ne ukoko mọ nọ, eke a ma kọn nẹ vbe agbọn ẹwaẹn. A ma kọn vbe agbọn ẹwaẹn. Ọnii a ma kọn nẹ vbe agbọn ẹwaẹn. Ẹmwẹ avbe ekhaẹmwẹ ọghe ima na, e wa do guan kan. Erha ne ododua, erha ne ododo, dodua. Erha ne ododua o, erha ne ododo, dodua o. Ẹrinmwi ne ọ fian ne ọ ba, baba gho dodua. La baba ghẹ gi ima wi wa o. Ẹrinmwi ne ọ fian ne ọ ba, erha mwẹ ne ododua. La baba ghẹ gi ima wi wa. Avbe ekhaẹmwẹ ne ọ rre otọ nẹ do. Ya guan, mẹ ne I ye ne ukoko mọ, I gha tie ẹghẹ ne I na wan dee. Iye kherhe ye mwẹ wa miẹn agbọn nẹ dee, wẹ iye vbe tie agbọn nẹ dee, ọ wẹ ọ sẹ wẹ egbe ban. La wo wo erha mwẹ. Ọba mwẹ ne ọ ye ivie sẹ ẹru, ọ na ya sẹ urhu awẹ, ọ na ya gbe ibata. Mẹ ne ovbuẹ nọ, I do mu egbe ya rrie otọ na do ya rinmwian ruẹ. La baba ne baba. Wa tọ ni ma ga, ọba lobọ ruẹ wi, ọba lobọ ruẹ yẹkẹ. Ne ẹdẹ do khian okhuo ne ẹmwẹ ọdọ. Ẹrriẹ gha ma nuẹn, ọ gha gha ma nuẹn. Mẹ ne ovbuẹ nọ. Avbe ekhaẹmwẹ na ni bun vbọ, uhunmwu ne ẹrrọọ vbọ nọ la rin. A ru mwẹ ẹre, ẹ i na guan na. Ni bun vbọ, iran si emọ ni bun fi ọlọghọmwa. Iran si emọ ni bun khian adẹghiyeke. Egbe mwẹ ya guan na. Iran na ye emọ ni bun khian ka wo osa. Avbe ekhaẹmwẹ na. Vbene uwẹ ne erha mwẹ, ọba Ẹdo, na emwi ne ọ sunu. Okodẹ ni bun vbọ, iran gha miẹn okhuo ne ọ rre, ọ na mwẹ ke ebe gha lala mwẹ, iran ma rẹn dọ rre owa ọdọ. Uwẹ sẹ baba, uwẹ sẹ iye, ọmwa ne ọ gu mwẹ ghe line na winna na. La wo wo baba, ọba ne ọ yerre khuẹ. A ghi gbe kpo. I ke do gua avbe ekhaẹmwẹ na guan eso vbe ọrun ne ẹrrọọ vbọ nọ la rin. A ghi gbe kpo vbe otọ nẹ do. Ekpo. Vbe ẹghẹ ne I na wan dee, ẹghẹ erha mwẹ a ke zua. Avbe ekhaẹmwẹ gbe ibata ye ẹguae. Esa ma kpa, owẹ rran mwẹ oro. I vbe do ye vbe miẹn vbe ẹghẹ dia wa. Esama kpa, ọnii a tie Esama, owẹ rran mwẹ ro. Ne a wa ye na, avbe khaemwẹ, obọ fian ọtẹn iran o, Ẹdo vba ne iran na do ya wa viọ ibata gian, iran i wa mu egbe iran ye kan. Emwi ne a wẹ ne iran ru, iran ghi ru. Iran ru mwẹ nẹ. Osa ye balọ, ma ye balọ fo. Ẹghẹ nii, avbe youth, iran ya na gha khian ne otọ. Ọmọ, ọ wa rre ẹgbẹe ẹvbo ebo, emwi ma ma ne oghian rẹn. A gha gualọ otọ ẹre, a wẹ ne ọ rrie ẹvbo ne ọ ke rre. Vbe avba ne u la o, avbe khaemwẹ na, wa ye iran ya ye ulamwẹ. Rhunmwuda, a ma ye isinmwi mu ovbi erha ọmwa, ovbi iye ọmwa mu ọmwa, ma vbene Ẹdo ta ẹre, a ma ye isinmwi mu ovbi iye ọmwa, ovbi erha ọmwa mu ọmwa. Ni bu vbọ, iran rhie do ye ima obọ. Vbene erha Ẹdo hia, ọdafẹn Ẹdo hia, ẹna emwi ne ọ sunu. A ghi gbe kpo. Na wa, a wa ru emwi nọkhua. Eke ne ekpo rhirhi a ye. Dadi, ibo zẹghẹ do ya fẹfẹfẹ, ekpo, ugbabọ ne ẹrinmwi, dadi ọghẹ do a gbe kpo. E cultural group, ẹghẹ nẹdẹ, e character, Ẹghẹ na, iran i wa rhie ukpọn mu ẹwẹ, ukpọn ne ọ shain shain, iran i wa viọ obọ tuatọ. Ikebo okhuo wa gbẹgbẹgbẹ ẹyẹn ne ọ rre ẹkpisa. Erhan rre Ẹdo, erhan ne ọ rre otọ ne Ẹdo ma kpa. Emwa ni bu ne ọ rre Ẹdo rhie erhan. Uhunmwu ne erha ọmwa nọ la ẹn. I gha wan de ikpigho ene a ya bọ. Oguẹga, ẹvbo ikpọ ene, a i va ẹre ne a ya bọ. Ẹghẹ ne a i ye na, wa wa miẹn urho ne iran wa kun emwi yi, iran wa mu ẹghẹ odukhunmwu, obi eva ọ ru uwọe. Vbene a khuẹn emwi, baba avbe khaemwẹ na ni bun wa ye ya ye uramwẹ. A ka ya avbe igie ọnrẹn avbe khaemwẹ. A ka ye iran ya ye ulamwẹ. Iran zẹ eve ye emọ ni rre ye ke ẹzẹ gbe. A ru mwẹ re. A ru mwẹ re. Iye Balosa. Wa wa miẹn ọmọ ne ọ wa rre ẹgbẹe ẹvbo ebo, ọ wa ru ẹko, I wa vuẹn. Ọ wẹ irẹn rhie owa iran ya du mu ẹbọ, a wua. Emwi a zẹ lọghọ ọmọ, I logho ye oloro, a wẹ ne ọ rhie ẹvbo ne ọ kere. Isẹ vbe ọdiọn wẹ ne ọ gha rre, ọ na miẹn mwẹ yi, ọ na tie emwa. A na wẹ ne a gie ima kpe obọ, a na lele okpebọ ya, a wẹ ne a ya khuọ mwẹ ye ọgua. Avbe CDA ma rhie igho otọ fo. evba sa wẹ ẹbọ. Ovbi ọdiọn wẹ ne ọdiọn, ọ i gha khama mwẹ, ọ wẹ iran wẹ erriọ nọ. Ghe ọ si ikpe iwe a na ke gualọ ẹn ba ẹvbo na, ọ rre uwu agbọn, emwi ma ma ne ọ khian rẹn, ọ rre ẹdẹ ọkpa. Akpọnmwẹ Osanobua i rre nẹ. A na tie Imadiniko. I na gha yo, ighe imoto na gha guọghọ. Ọ ghi sẹ ẹdẹ ọkpa iran na wẹ ọba evbavba, wa tọ vbe ọkete okpẹ vbe ẹkete. A na wa zukọ tie mwẹ vbe ẹguae. I na vbe ya fi ticket werriẹ. Igho dun, igho guọghọ. A gha rhie igho mẹ dayi, ikpolo lele ikukua. A gha kue vbe rhie igho mẹ ni vbe rhie yi, ya wa miẹn ọmwa ne usẹsẹ, I wẹ ne ọ ni ka rhulẹ rhie, ne ọ rhie mẹ ni rhie ne nọ yan, I ghi miẹn ọẹn. A vbiẹ emwi, a vbiẹ emwi, emwi ma duna ne ọ ghian mwẹ. Ọdiọn wẹ na wa ruẹ, ọ rre ẹrinmwi yan, ẹrinmwi ne ọ ye vbe evbu. Ovbi ọdiọn wẹ ne ọdiọn, ọ ye rre agbọn, ọ na wa ya fian otọ vbe odẹ ẹzẹ, odẹ ẹzẹ ne abọ gua yọ mwẹ re. Ẹvbo, ọghe ọbo na mu mwẹ lele. Ọbo na wa ma kuọ mwẹ yọ gua, idun ni, ẹvbo ni gha khin idun obọ ọkpa. Emwa ya ni a zẹ lele emwi a rrie okpebọ. Ivbi eso ni wẹ CDA ni rhie igho otọ, iran na tie iye iran vberriọ, iran la ẹkoko, iran na wẹ ne iran ta. A wo ẹbọ o, a ghi wo ẹbọ ne ọ to. Iran ma ta. Ọ wa sẹ ẹdẹ ne a tiko ya gha viọ imoto, iran wa la owa. Iran na gele wẹ ne otọ ke iran na khian ne otọ. I na vbe fi ticket werriẹ. Ọ ghi sẹ ẹdẹ ni rhie ẹguae. Ẹvbo, ọ ye vbe rhunmwuda iran zẹ lele mwẹ. Avbe iran ni khian ne otọ, eya, baba na, ẹguae, eke ne a tie ivbi ẹvbo ima ye ẹguae na ma. Ighẹ ghe ọ kha mwẹ ọkpa, ọ bọ mwẹ agbada dee. Ukọ ọba na vbe zẹ ne ọ do tie mwẹ. Ọnii ghi ra, ọ vbe rhie amẹ nẹ, ovbi ẹvbo ima gha nọ. Ọdiọn wẹ ne ọ wa rrọọ, ọnii wa la, ọ na te mu ọdiọn wẹ, ọ ma gbe ukisẹn evba. Ọna ọghe enikaro, ma mwẹ enikaro, iran bugbe, ẹmwẹ bugbe, dọ ma ku egbe ukpọkpa. I wa ghe kha mwẹ ọkpa, iran ka zẹ ekẹn ne iran na ya rri evbare rre. Ọ wẹ I mu egbe rre, na wẹ I mu egbe rre, a wẹ erha mwẹ tie mwẹ. Vbe a i mu egbe sẹ na wia, a wẹ erha mwẹ tie mwẹ. I mu egbe vbe a yọ Alagbaji, Ikpakpa Ekhui bọba vbe ukpọn. I na wẹ I mu egbe yan, ọ vbe mwẹ emwi ukpọn vbene a viọ ye ẹkpo a. Ọwọ na ma rẹn na yọ na wa werriegbe la zẹ ekẹn ne iran na ya wan ayọn. Ọ i kpẹ ekhọe, ọ gie ọmwa na nọ, do nọ mwẹ ọta. Vbe a ya mu egbe na ma tama mwẹ, a tama, a zẹ ukọ na do tie mwẹ, I na dee. Ọ ghi sẹ ẹghẹ ne a tie iran la owa, okhuo eso ke ne ogue ma tọn ye. Ivbi ẹvbo ima ni khian ne otọ ne ima i rhie igho otọ fo. Ovbi ọdiọn wẹ, ne ọ ka wa kha vbe okaro, ghe 13 years ago, a ke gualọ rẹn ghe ọ rre uwu agbọn, ghe ọ tobọ ẹre ye owẹ rre ghe emwi ma duna ne oghian rẹn. A ke tie ima oringiẹ, abi ọmwa oringiẹ, wẹ ọre rhie amẹ nẹ, ne ọ take care of avbe rẹn, avbe rẹn ẹmwẹ ne I ta na. Ọ i rre Marasa, ọ mudia ye egbe, ọ wẹ imẹ nọ na wẹ, vbe a tie mwẹ, a tie ne imẹ na wẹ imẹ nọ. Ọdafẹn mwẹ vbe ovbi mwẹ, na baba wa tọ kpẹ ebo ma rre. I vbe divorce nẹ. Ii, ọ wẹ do kpia nọ lele mwẹ rre yan ba, na baba, I mwẹ gba khian, I ma rẹn ọmwa ọdọ. A vbe lele mwẹ rre, ọmwa ne ọ lele mwẹ rre, ọ na gha khian. Ẹo, ọ i na wẹ iran rhulẹ rhunmwuda ẹmwẹ ẹguata na, ọ kha mwẹ vbe nọ, ọ na wẹ iran rhulẹ sẹ odaro. Iran dee, ọmwa mwẹ wa nọ, ọ i te ra tie iran la wẹ guae. I ghe ekhọe bọ mwẹ rre, ọ wẹ vbe a ya mu egbe rre, I na wẹ a do zẹ ukọ na tie mwẹ. Ọ i mẹ ma rẹn ta fian egui ni rre na wa wua. Enikaro, ọ ma khama mwẹ ne I fian egui ni rre. Ọ wẹ ọma, ọ wẹ uhunmwu asọn mwẹ obọ, I na wẹ ẹre. Ivbi ẹvbo ima ni la owa, avbe CDA, iran ni wẹ CDA, avbe youth, iran na ma ye ẹguae. Igho ovbi ọdiọn wẹ ladian, vbe ọ khin? Ọ wẹ wẹ, ekhọe wọ na gia ya ni iyẹn ma vba vba. Oghian mwẹ ma khian uke, oghian mwẹ ma khian rọ. A ma dada mwẹ, oghian mwẹ ye imọto rre, a di ma mu egbe rre. Ẹ i na nọ ọkpa vbe avbe usun ọvbokhan, ọvbokhan na wẹ, I ma mu igho ye envelope mu gie iran, mu gie ekhọe na wẹ ẹmwẹ ọba, deghẹ ọ wa nọ, wa rrie owa. Avbe kha mwẹ na kpa. Ivbi ẹvbo ima na kpa. Ọ i sẹ ẹdẹ iko iran ma ladian. Iye hia ne ọ mu mwẹ lele okpọba wẹ na khuọ mwẹ ye ọgua, vbe erriọ ẹvbo ni khin do obọ ọkpa. Ọkpa ẹnẹ ne ẹbọ vbo, ne ẹzẹ vbo ni ke gualọ ọnrẹn. Erha rẹn ma rherhe to ẹre ma mwẹ. Erha rẹn ke ọma nẹ ghẹghẹghẹ. Ọ keghi ota ma mwẹ wẹ reason na na mu mwẹ yẹn vbe ni rre vbe ukpe a, vbe irọ mu ukpe a, yẹn ma ọnii khian ẹbẹ vbo. Okhuo ọkpa te ẹmwata vbe ovbi ọnrẹn, ovbi emama igie, ọre ẹbọ ẹyẹ wa khin. Ọnii ọ ka ru ẹbọ mwẹ vbe 1979 vbe ikhin uke. I ya gha mwẹ na ladian, ọnii ọ ka ru ẹbọ mwẹ. Ọnii ọkpa ladian do ta ẹmwata emwi ne a miẹn vbe iko. Iran ya fẹ na gie lele ima ye okpebọ, gberra ẹgba ma ne ọ rrọọ, eya. Eya wulo. Iran ma ladian do ta ẹmwata ma enikaro, a wẹ na wẹ enikaro rrọọ. Ne okhuo a wu vbe ẹre na, ẹ mu ẹre ye otọ, ọdafẹn ọnrẹn wu. Ne okpia a wu, ẹ mu ẹvbo ni kha na mọ guan na. Vbene a guan na, ovbi ọkhan ne ọ ma sẹ 40 years, ọ ghi ọzukpege avbe ẹvbo ni. Iran ma khuọnmwẹ ye ọgua. Ekhaẹmwẹ ọkpa na do tie mwẹ, ọ wẹ I tie a dee, I ya miẹn chief na, ẹghẹ ne erha mwẹ rre agbọn ghẹ, Ẹdẹ uwi ofo ne ovbi ekha tọ. I ya miẹn nọkpa, his soul rest in peace. A ghi gbe ya fo nẹ, ẹ na do bu erha mwẹ a rrie owa ne I ghi na bu ẹre. Ọ wẹ ovbi mwẹ, ọ wẹ guẹ a yo, ọ wẹ ẹvbo ne ọ sikẹ mwẹ ne enogie ye, ọ wẹ ya gha rrie, ọ wẹ vbe a yo. Ọ wẹ ọ ma sẹ ọghe ẹguae yeye. De I ghi khuẹ ne wẹ ya nẹ, ya I ka ko gie erha mwẹ. Ekhọe vbe I ru ẹre, a na gbele oghian mwẹ ghe okua. Vbene I guan na, ọsẹ eso ye erha mwẹ orhu. Ighẹ ọ ma wẹ mẹ. Ọkpa vbe usun ẹvbo ni na tie mwẹ, ọ na wẹ erha mwẹ ma gbe. Gha khian vbe mwẹ, ọ ma ghi kẹ yọ vbe obọ. Avbe ekhaẹmwẹ ni rre ẹguae ne do. Eso vbe ọrunmwu ne erha ọvbọ nọ la rin. Ẹdẹ a wa gbe, ẹzieke ne iran na ya rri evbare, ẹghẹ ne I na wan dee, ọkhaẹmwẹ, ẹ mu ivie ye urhu wan ayọn, ẹ viọ ivie ye obọ wan ayọn. Ọ gha kọ ya ọkpọn ni yọ nẹ. A tata wẹ ọkhaẹmwẹ ya khian vbe ẹghẹ ni. A tata wẹ. Ma wa ye mwẹ ẹbọ vbe otọ nẹ do. Agbọn ma fi werriẹ, de te agbọn fi werriẹ, a ghẹ I gha miẹn ikpoba. ne ọ gie ẹzẹ. A ghẹ gha miẹn orhiọnmwọ ne Osa ebo, a ghẹ gha miẹn ughegbe ne ebo. Amẹ ne ima wọn, ọ ma suẹn ne ọ kuikui, ọ ne ọ ba esagiẹn. Amẹ ne ima ye wọn, agbọn ma fi werriẹ. Ovẹn ye yunmwu, obọ ye siso. A ye miẹn ikpekha vbe otọ. Emwa ne agbọn, avbe uhunmwu atosi, ọ fi agbọn werriẹ o. Agbọn ma fi werriẹ. Oku ne avbe enogie eso ru vbe otọ ne Ẹdo, avbe chiefs, avbe ọkhaẹmwẹ. Uhunmwu ne erha ọvbọ nọ la rẹn, erha mwẹ ne u la o. Ne a ka ye iran ye ula mwẹ. Ẹ i vbe ima gbe vbe owa yọ ẹre. Iwan dee, ọ viọ fian. Ọ mwẹ vbene ọ vbe a lighi sẹ. Ogbe ghẹ rre, ulọmwa rro ẹre. Ọ ka khuẹki, ọ ka ẹkhuẹ wa ya le evba vbe uko ni. Khiri, khiri, khiri. Ne ọ ma kọ ya la, la vbọ, ọ wa bu ukpọn ne ọ rhuan. Ovbi ẹre ne okpia ne ọ ke isa nẹ, ọ wa da obọ yi, ọ wa la owa, a wa khu irho gine, a wa khu irho ga egbe. Orhirhi a gbe kuọ wẹ vbe owa, ọ gha ke mwẹ ye ẹvbo ima vbe holiday, ẹdẹ a wa gbe, I wa gu ẹkpo mwẹ rrie. I na vbe zẹdẹ avbe ya tuan iran vbe odọ. I ye zẹdẹ kẹn. A wa gua iye zẹdẹ kẹn. Erriọ iran ghi ru mwẹ sẹ, ẹ i ghi na sẹ wẹ ima wa vbe tiko, fi ẹtikẹtika werriẹ nẹ. Avbe youth ya ya lẹe, I na mẹ bẹghe imọto ya la ẹvbo na sin, ne ẹ miẹn otọ ẹre, I na mudia adesẹ, adesẹ ne viọ ba ọdiọn wẹ, ne iyobọ eva tie ekẹn, ẹgbuda. Enikaro, eya na vẹ ladian vbe uwa. Iran werriẹ nọ, ne ọ rre do ne iyẹn vbe wẹ, mama sẹ gua ma na wẹ, an? Okhuo la aro guan ma tọn, evba ne dia, evba dia vbe na i do kha, ogie, oe, vbe ọ wa tie ẹre, owẹ ọre rhie amẹ nian, ọ i gie. Ọ i gie ọre niẹn, ne ọ gha rrie ikpoba yi. Okhuo ne ẹmwẹ ọdọ, a khuọ ẹre yọ guan. Rubbish. Erriọ iran ya mwẹ do. Igho rre ne bus load mu a rrie owa. Igho rre, ọghọ rre, poi. Igho mwẹ ne I tobọ mwẹ koko, I na guọghọ ya. Anytime ne I ya ye ẹvbo ima, ẹ ya le evbare vuọn avbe kula. Vbe a tie mwẹ vbe iko. Eta vbe kha mwẹ kue na miẹn mwẹ mwẹ yi. Ọkhọkhọ unu ne ọ tama obọ ghi rẹn vbe agbọn mwẹ. Avbe kha mwẹ ma kue rhunmwuda ma rhie lala obọ ne iran. Mẹ ọguan na, mẹ ne I ye ne ukoko ọmọ ne ọ rre Germany. Avbe kha mwẹ ma kue na kuọ mwẹ ye ọgua. Ne a ma vbe ughẹ wẹ ne ọ gha ẹvbo ni kere, I do obọ ọkpa gele nọ. Mẹ vbe ọdiọn wẹ vbe na guan na. A i gbe emwi ne I ya na ẹko guẹ, I ma fi ticket werriẹ. I na gu ẹkpo rrie na die ẹvbo ebo. I tie akẹn ne I gha rrie adesẹ ne vẹ ẹzima. Awọ kha ghe okpe na, I ma kha ghi wo wẹ o. Ọkẹn ne iyọmọ, iyọmọ ne ọmọ da. I mu egbe ne a ya wo, I mu egbe ne a ya dọlọ ẹbọ wẹ, ne a ya gbọn odaro wẹ gba wo wa gbọn iyoko wa. Ẹ i werriegbe gie emwi lọghọ mwẹ. A ke miẹn, I ke ya kha ghi a mu ẹmwẹ ẹbọ na sẹ. Ẹ kha ne ya mwẹ do vbe otọ nẹ do. I gha bọ owa ne ọ bu ẹmwẹ ọ ghi mu. I gha load imọto ne ọ gu mwẹ load ẹre ọ ghi mu. 20 ton vbe container I dẹ vbe ẹvbo na. Ọmwa na wẹ iran ovbi ẹto go. Na wẹ iran gu mwẹ mu iran rrie iran bọ geri miẹn ẹsẹ nida. Iye mwẹ bẹghe ni. Odẹ ebe na khui. Emwi biẹ emwi bun. I gha rhie obọ business, ọ de rhie urhu kua. Ẹnẹ gha gie emwa. A miẹn wẹ ẹbọ ne a ma ye mẹ na ya bọ, ke pastor, ke ivbi iran ni ghe ọmwa bọ, ivbi dian. Iran wẹ ne I ya ru emwi ne I rhie agbọn do ru, that a princess khin. I sẹ do ne uzọmọ. Avbe chief, iran ma gie erha mwẹ miẹn mwẹ. Avbe chief vbe khọe, wa ma bẹghe, agbọn na ye kherhe. I na gha rrie ẹzẹ, I na dẹlẹ emwi ẹzẹ ya fẹ, I sẹ ẹzẹ, na do ẹre na, ọkan na gho, te mu egbe ne a ya gho ruẹ. Ọ rre ẹzẹ, I na rrie avbe ọkha ne ukpe na, I na la erhunmwu, I na rrie avbe ọmọ ẹro ne iyọmọ, I na la erhunmwu, I na diguẹ, ya da, egbe ke ne iran lala wẹ gbuda, I na la erhunmwu, egbe ke ne iran lala wẹ ọvia, I na la erhunmwu, egbe ke ne iran lala wẹ ọkhua ẹre, I na la erhunmwu. Aghan ne okpe, I na la erhunmwu, I na gu ẹkpo mwẹ rrie, I na die ẹvbo ebo. Wa ghi rẹn o. Ne erha mwẹ la o. Avbe chief eso na, iran eso vbe ọmwa ne erha ọvbọ nọ la rin, iran rrie ẹvbo. A wa leak ne egbe iran, a wa fi unu gie owa nọkhua. Ẹghẹ ne I na wan dee, a gha fi odegbe nuẹn, u ma na miẹn igho ya zẹ ọre, u ya dunmwu ẹwe, ne a ma gbẹnnẹ esagiẹn yi. U da gbe yan nọ, obobo ne u guẹ ye ofigbọn a bun, igho a rrọọ. Ẹghẹ na, wa ku ẹdẹ wẹ, avbe obọ iwu ma dẹ wẹ ne a ye obọ bi rre. Ọ sunu ye ọmwa ghi te emwi ne ẹmwẹ ọsẹ. Awọ ghi rhie avbe uhunmwu. Ivbo a do ya wọ na rin, ẹwe na, ọmwa ni a ghe mwẹ ọmwa ne I ta na, ẹwe na, ọ kua mẹ ye uwọnmwẹ. Osanobua. 15,000, 10,000, 5,000. Wẹ a kue rhie 5,000 otọ, ọ wa mu egbe, ọ wẹ igho wẹ expire nẹ sin. Avbe ọnrẹn, avbe ọbikpakpa na, wa ya rre ẹguae vbe ẹguae. Wa ya rre ẹguae vbe akhuẹ. Ne ọ ma jọ vbe ọyọn ghi rẹn. Ẹdo ne emwi ya ye ma mwẹ emwi vbe na mwẹ. Ọ nọ wẹ ẹbọ ne ọ rre ẹvbo irẹn to emwi iran wẹ miẹn emwi ya wewe. Ne ẹguae vbe ọkhọkhọ, ne a ghi miẹn otọ ne do fu. Emwi a sunu vbe otọ ne do. Ekhaemwẹ gha ladian, okhuo ne ghi biẹ na ladian, okhuo ne ọ khian ọma na ladian, avbe ediọn ọmwa na ladian. Asọn nọ, ulọmwa la ẹre. A ghi gba gata, ekpo, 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 ekpo ne uwa i miẹn vbe Ẹdo na, iran di iyoko wẹ rre, wa rre, wa fian mẹ, iran i wa yọ, a bẹghe emwi ne iran yọ ye uwu egbe. Eke ne iran na ya mu ekpo ma rẹn. Ẹdẹ ne a mu ekpo ye ẹguae vbe iwan dee, a wẹ wẹ ima mu ekpo die ẹguae. O, iye mwẹ ne ọ khua vbe imẹ, ma i ke Sakponba Road kpa ya mudia. Ekpo gha mu egbe ye zikhiri. A rẹn emwi ne ọ rre uwẹ ẹre. Ẹghẹ na wẹ ma ye egbe sẹ, wa, uwẹ kue, ọ vbe ne kherhe ne ọ ma sẹ ukpe a kue bẹghe, ghe ra gbe omẹ ye uhunmwu. Eke ne avbe chief hia i na ba uhunmwu. Wẹ a wa de chief eso, iran wa viviẹ, iran wa viọ uhunmwu table, ne ọ ye vbe respect vbọ. Ọ wa mu emwi ne ọ mu ye urhu, ọ mu ye table, ọ wa rhan uhunmwu. Ọ gha gọ ẹmwata. Viẹ ya fuọfua, ya khian toilet roll ne ọ fuọfua ye iran obọ. Ọ ye na ekpoko ne ọ fua. Wa winna. A re okodẹ. Ọkpa I gha khama mwẹ, ọ wẹ ima rẹn, I ra wa do miẹn. I do fi ẹgu ni ro. Irẹn lele mwẹ a rrie evba, a wa ru ya. Ẹ na khama wẹ, ẹbọ enikaro, ẹbọ ni do wo, ẹ na na rhie lala obọ ne ọmwa. Wa sẹ mwẹ rae, enikaro gha bu irẹn. Wa gia yin ise. Emwi ma gbe vbe owa yo re, wa la wowo. Wa gu mwẹ share video na. Ọ te ye mwẹ, ne erha mwẹ ka ya vbe ọkha ẹmwẹ na. Rhunmwuda erha ọvbọ nọ la rẹn, ne ọ ma rre, wa i kie ẹre wu. Ọ mwẹ okhuo bun gbe vbe Ẹdo. Iran rhie ẹmwẹ iran ye oghi ima bọ. Iran rhie ẹmwẹ iran ne ọ bun. Erha ne mọse mọse. A like ne egbe uwa, ekhue mu, iye ọtan lo. A like ne egbe uwa, wa na vbe obo, rhunmwuda erha ọvbọ nọ la rẹn, wa na vbe ọnrẹn, igie ọnrẹn. Ọ bi kpakpa erhan. Wa i wa rre otọ ne Ẹdo. A gbe ọvbokhan baby ya gu uwa vbe ẹghẹ nẹdẹ. A ma ghi miẹn ne ọ ghi rhie uki oya ladian, vbene a na ta ye, ọmwa rhọkpa ne ọmwa rẹn. Ne ọ vba mu eso vbe uwu unu, ne ọ gualọ ighele ne ọ bu esi ye ua. Ẹo, asọkpa vbe eso na tunu. E chief ọkpa I gha wa khama mwẹ, ọ wẹ te iran tie ẹtin wẹ, ọ wẹ iran wẹ na do wẹ vbe obu vbe uko ni ye. I wẹ te uki oya wa wua. Ọkọ ọmwa na rre eba vbe ọ na mu igho nuẹn, ọ wẹ giẹgiẹ nọ, ẹgbẹ ọvbokhan, ẹgbẹ ọvbokhan, ẹgbẹ ọvbokhan vbe ẹdẹ kẹmẹ vbene ọ ya tae. A gian bibi ẹnrẹn, ọ wẹ giẹgiẹ nọ. Wa ma ture, wa gian bibi nọ, ẹmwata. Uwa i ya gọ ba mwa rẹn. Ẹghẹ ne I na wan dee, avbe ekhaemwi a kha guan emwi ne ọ kan guae. Iran i serious. Ẹghẹ na, iran gie, iran wẹ emwi ne ọ concern palace o. Ọna aghọ na, ọna aghọ na o, iran gie, but enikaro rrọọ. Enikaro rrọọ. Ọnii ẹkin ne a gu mwẹ do. Ke ẹdẹrriọ a dẹ ye owa. Ikpọnmwẹ ni ka kpẹn nu enu yi. Iran rẹn ghe ọ ma kẹ ye ọmwa obọ. But iran i yerre orhunmwu ọkpa fe vbe ẹvbo sọ yeye. Iran ye vbe yerre egbe ọre through me, ẹvbo ni do progress. Wa gie ima ya wan emwi rẹn. Avbe ekhaemwi na, avbe igie ọnrẹn, uhunmwu ne ghi rrọọ, uhunmwu ne rrọọ vbe ọ ghi la hin, ma ye ẹbọ ne uwa. Avbe obi kpakpa na ikpa ẹre ne uwa ya fẹfẹ. Ọ te ye mwẹ, ne erha mwẹ ka ye uwa ya ye ula mwẹ, rhunmwuda ẹrinmwi ma gbe vbe owa ẹre yo re, a ke miẹn a do a tie ẹbọ ne emwa ni kẹ. A te tie ẹbọ yọ rrie ẹvbo. A ka tie ẹbọ ne iran, ne iran wẹ iran dọlọ ẹvbo yi, a ka ye iran ye ula mwẹ. Ẹna. Rhunmwuda ẹrinmwi ma gbe vbe owa yo re. Wa la wowo, wa gie ima ye ẹwaẹn ru emwi. Wa gie ima ye ẹwaẹn ru emwi. Wa gie a ye ẹwaẹn ru emwi. Emwi a sunu, a ka gu inebọ nẹ, a ke tie emwa ni rre ore. A wẹ ma kha ẹmwẹ yọ nẹ, a i wẹ ne a gie uwa rẹn kẹkan. Ighẹ rre viọ a rrie Nigeria, ne I wẹ ne ọ la ayọn mwẹ egbe rre, ne I ya ye gbo. Iran ma wẹ ẹmwẹ. Wa gie emwi ima ye ma. Wa gie emwi ima ye ma. Evbare ne ọ sẹ ọmwa egbe, wa ghẹ rhie ẹre ye ọmwa ne u rre. Enikaro gu iyọ. Emwi ne uwa ru ne ọ bu ne evbavba rẹn, ọ ye gegege, enikaro gu iyọ. Enikaro tun kpẹmu. I ka ye emwi na wẹ ọ die 4, 5 years back. Enikaro tun kpẹmu. Wa la wowo. Ovbi otọ ne do ima ke a gbe ovbi otọ ye ta o. Avbe kha ne eso uhunmwu ne erha ọvbọ nọ la, iran wa ru ẹre, iran wẹ ne u gbe egbe ua. Iran wẹ ne u fi obọ ya do amẹ amẹ viẹ. Ọnrẹn ni ne ọ take care of emwi avbe ọnrẹn, ye vbe ikpoba ye ọ ke a rre. Na mwẹ boss ne wọ. Owa rrie, owa rrie orhu nẹ. Wa rrie, ọ rrie amẹ nẹ. Ukọ ba, ukọ na do zẹ tie mwẹ, ọ rrie amẹ nẹ. Ọdiọn wẹ ni, ọ rrie amẹ nẹ. Emwa ya ne ọ lele mwẹ ye okpebọ. Ọdọ ọmwa mwẹ, iran rrie amẹ nẹ. Ne I wa si ukaka vbọ, enikaro, ne ọ wẹ enikaro evbiẹ. Zẹkpẹ na gba ke vuọn na, u sẹ erha vbe iye sẹ ọmwa rria vbe. Ẹ i vbe zẹkpẹ, e te erha mwẹ vbene, ọ wẹ, ọ siẹ, obi ọfa gbọ, 5 years ọ ye vbe akranmwẹ. Obi ọfa gbọ 5 years. Agbọn ne dẹ, gbe a ya mu mwẹ lẹ yẹn vbe ima rre. Mẹ na wa ghọghọ te iye mwẹ nọkhua wa mu mwẹ vberriọ. Ọ mẹ kpẹrre na de tama mwẹ. Ye ne I wẹ ẹbọ vbe a na mu mwẹ kpa. As kẹghẹ ne a dẹ ẹbọ ni ma zọ ọvbehe. I ke do rhie egbe ladian, iran ma wẹ mẹ. Iran wẹ ne I ya rhie igho rre. Avbe kha mwẹ ni rre ẹguae so, iran wẹ ne I ya rhie igho rre. Isọghe ra vbe Chief Eribo. Ọ wẹ te a ka do miẹn irẹn nẹ vbe owa. Abi Chief Eriyo. Ne ọ rre Egbolia, I mean, Egbekiuwa, Egbekiuwa, Ẹda Eriyo Eribo. Ọ wẹ te a ka do miẹn irẹn nẹ vbe owa ke a khian. Imagine that. Ediọnmwa, ọ ye ghẹghẹghẹ. Isọghe ra vbe Ẹdo uwi ofo, hi, mi mwẹ. Ya ka zọ gie avbe kha mwẹ eso na. Nẹ baba, vbene a wa zẹ ukọba do tie mwẹ, I na dee. Da mu mwẹ lele okpebọ ya nẹ, a wẹ na khuọ mwẹ ye ọgua. Nene ukọba wọ rhie amẹ nẹ, wa wẹ ne wa wẹ ne I ka rrọọ. Iran i gha wa bọ owa sa wẹ ẹgbuda. Iran i gha bọ owa sa wẹ ọvia, iran khian ne otọ fo. Ya ghe ya vbene iran khian nene otọ. Iran i gha bọ owa la wẹ zẹ. Where are they today? Ẹkita ne ọ zin egbe rre ifun. I ma wẹ ẹbẹ vbo. I ye vbe do otọ vbe owa vbe ẹvbo ni, I na bọ gua mwẹ yọ. I ye vbe do otọ vbe ẹvbo mwẹ, ẹvbo mwẹ, I na bọ gua mwẹ yọ. Ya ghe ya. Ne ọ wa re CDA, erha mwẹ ke stop CDA. A wa du ẹmwẹ ne ọ ma suki nẹ, emianmwẹ na wa dekun iran na wa fian wẹ ọkpa fua. Ọre da kingdom come. Ẹ vbiẹ, vbiẹ. Ọdiọn wẹ a la otan, because emwi ne nika wẹ na wẹ ẹvbo iran ma wẹ. I ma vbe yọ ọghọ bo, I ma yọ ọghọ rẹn. I wa sẹ evba, iran ma wẹ mẹ na gele viẹ, change ticket kpa, change igba vbe guọghọ igho. A rhie okpebọ ọmọ mu imoto, ne a wẹ ne ọ la yọ mwẹ gbere, ne agbọn ma mwẹ. I a wa rre owa ne owiẹ wa dee, gbẹsẹ okia kie ne I ladian vbe owa. Erriọ ẹbọ i lo mwẹ sẹ vbe ẹgbẹe ẹvbo ebo. Then I a gha na wa vẹ ladian, ne ọ wa vẹ ladian. Iru I wa vẹ vbe umwẹ. But ne I ya yo rre, iran ma rre wẹ mẹ ni, I na rrie avbe ọkẹn na wo. Na ya khama iran te mu egbe ne iran ya wo owa o, ma werriegbe miẹn avbe iru vbe umwẹ. Then avbe iran na wa ba kpan nọ, ya wa sisi iwinna avbe chef ya wa lẹ, iran wa khu mwẹ. Ne ọ ma miẹn emwi miẹn, ne ọ ma miẹn emwi ne u ya tọn. Avbe nọ, de te isẹkẹ ne erha mwẹ ne mọsẹ mọsẹ ye, avbe kha mwẹ gu mwẹ miẹn erha mwẹ. Ọ wẹ wa ya wẹ nena ogban nọ. Avbe kha mwẹ ma gu mwẹ miẹn erha mwẹ. Iye kherhe, e Black Maria gha winna. Avbe Black Maria wa wo ughọ, imoto, police a wa khuian, de wa drive la wẹ gua, police lẹ werriegbe. Ẹghẹ ne a ye na, mudia ye unu ro so, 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 e police rre evba, e mopo rre evba, ordinary people rre evba, a i ku enu la owa. A i ku enu la owa. Wẹ a i gha rrie ẹzẹ, ẹghẹ ne ẹdẹ ya te rrie ẹzẹ i tuorre. Avbe kha, iran ku enu la owa. What is the need? Wa i gha khian ke imọto zẹ orhu ekua. Enikaro tọn ukpa mu. Erha mwẹ ọkpa wẹ ya. Avbe kha mwẹ ne ọ ba ma kan, erriọ a ta vbe ima wan dee. Ẹghẹ ne avbe kha mwẹ wa gbe ibata, iran i wa rhan bua, ọ ye ne plane a tin. Iran i wa rhan bua, ọ ye ne oghọnrẹn fi ekha ra yan go. Emwi ne a wẹ ne iran ru, iran ru. A gha gie iran ru ọmọ, iran ya re ọghe ọviẹn zọ ẹre. Erha mwẹ rẹn ya. Emwi bun ne enikaro gu yi, avbe kha mwẹ ru. Ọ jẹ mwẹ. Avbe kha mwẹ ọ ka ye ula mwẹ. Da ẹbọ na ye unu ọmwa vẹ na, ọ gbe ọmwa. Avbe kha mwẹ erha mwẹ, ẹre na wu owa, agbavbuzalẹ, ọ ye ẹmwẹ ne avbe kha mwẹ ka ye ula mwẹ. Iran wian ọmwa gbe vbe Ẹdo nii. Iran wian ọmwa gbe. Uhunmwu ne erha ọvbọ nọ la rẹn o. Iran wian ọmwa gbe, iran ru mwẹ gbe. Iran ru mwẹ gbe. Osa ye rre ọmwa orhu, I ma ye ẹtin bala vbe Osa ni fo. Osa ye rre ọmwa orhu. Iran khian ne otọ ya fo. Vbene iran rhie igho otọ ya ghe, ya ye duẹduẹ. Iran ye duẹduẹ. Vbene a ghe, in short, wa gbe kpo. Emwi ya ra mwẹ a wa ru. Wa na vbe kha mwẹ ne ọ ba ma kan nọ rrọọ. Wa na sẹ na gbe kpo. Ukpukpo. A gbe kpo vbe ẹvbo, a gbe kpo a rrie ẹguae. Ọmẹhu, a ru ọmẹhu. Mẹ ma da ye vbe ọmẹhu vbe Ẹdo. A viọ uwẹnrẹn ọta mwẹ obọ, a rhie ọmẹhu vbe ovbo, ikhuo, a rhie ukpọn a ku lele ore khian. Ese nọkhua ya zọ ye otọ ne Ẹdo nii. A i ghi ru emwi rhọkpa. Mẹ ma dia kue ye vbe koko erhunmwu bi. A i ghi ru emwi rhọkpa. Rhọkpa i ghi rrọọ. Wa ya khian ẹgọ ọmwa guan yi. Erha mwẹ ọkpa ẹre te wẹ ya. Wa ni bu, wa ni bu, wa gua ye ẹgọ wa. Ẹdẹ a wa gbe, iran wa kpa, iran wa rrie odaro palace, iran ya rre ẹvbo. iran ya rre ẹghọ. Enikaro, ọ ghe da dọghẹ, a khasẹ ne ọ rre uwẹ unu ọ rhie imẹ unu. A khasẹ ne ọ rre uwẹ unu ọ rhie imẹ unu. Ẹmwẹ na bi uwẹ a bi mẹ. Enu uwa ru bugbe, wa na vbe ka mwẹ eso. Wa ma gi ima ye obọ, wa gi ima ye obọ gbe ẹwẹ vbe isi, ẹvbo ne ima kere. A vbe ka mwẹ eso. Wa ru yo dọlọ, wa ru yo fi ekhọe werriẹ, wa dọlọ uyinmwẹ yi. Da enikaro. Enikaro ne imẹ tie uwẹ tie, enikaro erriẹ, ẹdẹ a mu uhunmwu khian ọmwa. A kọkọ ni kpe uhunmwu. A wa rẹn nẹ, ya mu ye, ya post ẹre vbe ẹdẹ ọkpa, a wa miẹn ọkọkọ ne khui yan, a miẹn ekọnkhọ ne khui, wa rre ẹgbẹe ẹvbo ebo na. Black fowl, black, emwi hia ne ọ rrọọ ẹko hia wa sie. Ibiẹ ọre ọ sie, esagiẹn ọre sie, ekọnkhọ ọre sie, u gha vbe ọlọe, ọ gha ku efuọfuọ na vbe ọlọe, ọ ye sie, ya mu ẹre ye evba ẹdẹ ọkpa. Wa ya lighi Ẹdo ua, wa gie iran fill unu iran ne ọ ma ma ni gie ọkhan mwẹ ọba, ọba Ẹdo ya fẹfẹfẹ, Osanobua ne ukpogieva, ọba ne ọ kpọ vbe unu ne ẹkpọ vbe aro. Ọba ye wọ yi, ọba ne ọ ye ne ẹkhuẹ, ọba ne a bẹghe orhirhi gbe ku ọmwa. Ke ẹwe kọkọkọ. Ke ẹwe kọkọkọ. Ke ẹwe kọkọkọ. Baba mwẹ ọkha vbe eso ne ima mwẹ vbe Ẹdo. Wa gha rhie oko dẹ. Wa mu ugbo. Wa mu ugbo. Ẹdẹ a gbe ne uwa viẹ ẹwu nọkhua yọ ne uwa. Emwi bugbe, but enikaro ghi ma ya. Emwa ne uwa zẹ obalọ yọ egbe bugbe. Enikaro dugbe mu. Agbọn ma fi werriẹ, ma ne emwa ne agbọn fi ẹre werriẹ. Uki ne ọ ba ye ba. Ọ vbe rre ẹghẹ ne uki ya ba rẹn. A miẹn a rrọọ ye rrọọ, viọ ayọn ye vbe. Uwa na wa ya agbọn khian vbe yan na. Wa ghi gie erhan sẹ. Ẹmwẹ ne imẹ wa ta na, I eso. Ọ ye rre uwu Ẹdo vba, eso oduwa ọpa, oduwa iyeke ọgba. Ọ gha miẹn ruẹ ẹghẹ ogbe ne ọ ya bọ 500. Ọ gbẹn 200. Eba khuẹ kẹkan. A gha i ka wẹ nu ẹvbo otọ nẹ da wẹ nu, o a ghi rre Ẹdo, u ya gualọ 40,000, gualọ 30,000 rere. Vbe uwa miẹn? Ebe ne Osanobua yi ye ua. A gbe igiẹ rre erha mwẹ ne ye otu a ya emwi arriavbe, a gbe igiẹ vbe uwu ogigbọn. Emwi a wa, ọ wa la khian vbe egbe owa evba, ọ wa rẹbe rẹbe, ọ bẹ ziza kakaka wa nọ, ọ wa rẹbe rẹbe, ọ wa wiẹn wiẹn wiẹn, ọ wa mu iko ba nọ sẹ, ọ miẹn yọ ya, ọ miẹn mwẹ rrie. 40,000. Otọka ni rhie ugbe oko, vbe egbe ẹki evba, ne iran na mu mwẹ miẹn mwẹ 50,000 ya rrie 100 by 100. Iran na mu mwẹ miẹn mwẹ. Ọ wẹ ta de efo ẹghan. Ebe ghi rrọọ a, iran khian ne otọ fo vbe Ẹdo. Enikaro otọ ne Ẹdo diẹn ne Ẹdo ne gie okuo rre, vbe a lẹla. Ẹghẹ ne okuo Biafra na rre, ima ye tuẹn tuẹn. I rre ọmọmọ ye ẹmwẹ ne ọ khua mu mwẹ, I mianmian. Ne imẹ si mwẹ ukpogia, a biẹ 1966. Igue ma ya lẹ a rrie, Hausa dey come Igbo run away. Enikaro ne gie okuo la otọ ne Ẹdo, wọn kpa wọn okuo ne gie okuo la otọ ne Ẹdo. Ikpẹgha ne otọ na zẹtin zẹ, Ne a sẹtin ka, ne uwẹ gie okuo la otọ ne Ẹdo. Amẹ ne ọ na rrọọ, a gha koko ba na ya da ẹre, a i ẹtin ka, igho ghe gia mu ne uwẹ gie okuo la otọ ne Ẹdo. Vbe a lẹla na? Otọ ghi rre, igue ghi rre Ẹdo. Wẹ ye miẹn emwa ne ọ rhie gualọ vbe Ẹdo. Egilẹ 20 ne ọ kọkọ is 50, 60,000. Vbe ẹghẹ ne a wa ya miẹn egilẹ na, that means around 100,000. Egilẹ 20 ne ọ kọkọ. A gha i gha rhie bushmeat vbe otọ ne Ẹdo na, ẹvbo ẹre ẹre na ya dọe. Odotọ Yoruba ne odotọ Esan ne ma ẹvbo ne ọ khin. Otọ ghi rre odẹ ne Ẹdo. Wa gha gie ima ya wan ru emwi. Vbe uwa i lẹla. A khian ne otọ ya fo. Ne a miẹn nene awiso ne a wa la vbe otọ, odọ pa vbe odọ, iran ku ebo owa yọ ni. Ẹzẹ ne ọ bun. A i mu ofigbọn yọ vbe otọ ne Ẹdo. Wẹ a i sẹ ẹzọ gbe sẹ yan ọdọ ọmwa mwẹ a khuẹ vbe uwẹ, de te iran wa fi egbe emwi vbe uwẹ vbe a yan ma rẹn. Wa rhie emwi ya, uhunmwu ne ẹrọ vbọ nọ la. Iwan dee, ẹzẹ a viọ emwi yi. Ne a i ye na, ọ khian a, ẹzẹ erhan i viọ emwi yi. Vbe ọba na mẹ ya rrie evbare ẹnikaro. Wa fi emwi ne ọ bu uwẹ rrie. Wa fi emwi ne ọ bu uwẹ rrie. I kha ya viọ emwi ye arọma, arọma ne ọ yin kokun. A ghi rhie igho ye ọkpan, okpia ni wẹ ọ ma sẹ na, epala wowo rhie vberriọ. Vbe ọ ya mwẹ rhie igho ye ọkpan ne uwa rhie orhu yọ, rhie ayọn yọ, zẹ vbene uwa ya kpolo ẹzẹ na ne uwa ya dọlọ yi. Enikaro ma wẹ ne a rhie igho ne ọmwa vbe a rhie ẹzẹ. Viọ emwi ne ọ ba na mẹ ne uwẹ rre egbe. But emwi ne ọ ya mwẹ rhie igho na ye ọkpan, zẹ vbene uwa na kpolo ẹe, ovbi eke ne uwa tota yi na, ọ ya mwẹ rhie ẹre yọ. Ẹ khama mwẹ ghe ọ ma sẹ. A wa wua. Ẹ uwẹ mẹ do ru, imẹ do viọ emwi ne ọ ba na mẹ ne ọ sẹ ne ọ rre oke, arọma ne ọ yin kokun. Ọwọ ma yi ma khian. Igho ni, ọni rhie ye ọkpan, rhie ye ọkpan. U sẹtin khama mwẹ ọ ma sẹ. Because wẹ ma ẹzẹ ne imẹ do ru. Erriọ Ẹdo, erriọ iran ghi ye Ẹdo khian. Ikpoba. Wa si Ikpoba, u te miẹn odẹ lala ọ. Wa do odibo kpan. Wa wa daka, wa miẹn wẹ hot, a miẹn wẹ vbe, a miẹn wẹ igho. A dọlọ rhọkpa yi. A dọlọ rhọkpa yi. Ẹzẹ ne u ghe egbe ye ovbi ẹdẹrriọ vbe abudu. Emwi ọrẹrẹ ni a mu, ni a mu ne ọ ba na mẹ vbe ota mẹ, a na rhurhẹ ye ẹzẹ erhan. I na vbe na khuẹn emwi. Vbe ọ ba na mẹ ya rrie evbare. Enikaro tu kpẹmu. Vbe iwan de likukhu, ọ rọnmwẹ, ọ ekpẹkpẹyẹ, a mu ye ẹzẹ. Ẹghẹ ne iran wa mu ovbi ẹwẹ, iran wa bọ mwẹ fi uwu ẹzẹ. Eso i wa fian ẹre o. Egbe ẹzẹ ne ọ wa esagiẹn rrọọ. Wẹ a wa tota na tuẹ esagiẹn ye uwẹ ọmwa ẹro. Ọ ba na mẹ wua. Uwẹ sẹ ye kọ. Ọ ba na mẹ wua. A i wa mu esagiẹn, ọ wa fian adesẹ ẹzẹ. Esagiẹn! Vbene uwẹ na ghẹ ẹzẹ ni kun ekẹn bọ, I ya rre uwu ẹzẹ. Elikhukhu, mu ne ọ ba na mẹ, ọ ya biẹ ba egbe. Ọrọnmwẹ, ekpẹkpẹyẹ, Umwẹkhẹ, Iran wa ye na, iran wa mu ovbi ọvbokhan, iran wa fian o, iran wa fian fian ọkpa mẹ. Pẹm. Ẹ ghi rhurhu emwi ye uwẹ zẹ. Vbe ẹzẹ ne u ghe egbe ne ọ ra budu, ẹ ghi rhurhu emwi ye uwẹ zẹ. Orhiọnmwọ, wa sẹ evba ya khuẹ, wa rhie akpọ wa, ne uwa ya ghe vbene ẹzẹ iran rẹn. Seven colour mwẹ, akpọ wa ni yọmọ yọmọ ne ọ mọda. Wa khian. Ewe na mọ ya call, vbene ẹzẹ ya, e ya khuẹ vbe uwẹ ẹzẹ wa bẹghe ya fo. Akpọ wa. But ne ọ wa lẹga ebo zoghe Ẹdo. Ẹzẹ erha i rhurhu emwi yi vbọ. Ẹzẹ erha. A te ye mwẹ avbe eka emwi na ya, emwi ma gbe vbe owa yo, erha mwẹ a ka ye iran ya ye ula mwẹ ni. Kene obọ ẹre khuia, kene obọ ẹre ma khuia. Emwi hia i fi werriẹ vbe otọ nẹ do. Ne ọ gbagba ne ọ rhan rhan. Ọmọ ne ọ ru emwi lọghe irẹn vbe ẹgbẹe ẹvbo ebo, ọmọ ne ọ ya ẹtin rhie otọ vbe ẹgbẹe ẹvbo ebo. Ọ kha ya suẹn na obọ, avbe eka mwẹ a sẹ evba iran zẹ ugie do. Ẹdẹ evbavba ọgian, erha mwẹ ọgian, ka ima ọkpa ma eva. Then erha mwẹ wẹ ne a kha mwẹ vbe ẹguae. Iran na ni rre odaro nẹ, iran na wa gie, iran na gbe ogie. Vbe uwẹ Ododo yọ, vbe u rre owa nọkhua, wa kha mwẹ. Eso na vbe gbe ibata. Vbene I wa miẹn ikoloko eso yan. Emwa eso a wa rrie ikoloko, wẹ a ya gu ọmwa ne ọ du gie vbe olokun, wẹ i viọ ibata ye owẹ. Wa wẹ ne ẹbọ ẹre ya rre ẹre. A gha du gie ẹbọ, a i gbalẹ eto, gha viọ ibata ye owẹ, a rhie ẹre uyunmwu. U gha yayi yayi, a biẹ rhie asuẹ vbe ẹghẹ ni. Ne a wa kha na, wẹ nọ rẹn, wẹ die eke ne a na wẹ ẹbọ wẹ, wa khua ibata ye owẹ. Ibata wa rre uwẹ owẹ. De ibata ne khui ne ọ ya rẹn ye owẹ. Erriọ vbe de vbe ẹzẹ, iran rhie ẹzẹ, wa ya viọ emwi ye ọba na mẹ. Ogbọnmwẹ ọkpa ko ya, iran ye 30 ne khui ke uwẹ, iran ye kọnshẹti ne khui. Iran ọba na mẹ ne ọ sẹ ne ọ rre oke, a vbe miẹn emwi vbe yan na. Wa gia ku obọ kugbe na tọlọ otọ ne do yi. Evbavba kpa ẹtin wẹ ya. Evbavba kpa ẹtin wẹ ya. Ọrẹn a rhie ẹzẹ ọ viọ ibata ye owẹ. Ọrẹn ọ rhie akharha ọba na mẹ ọ viọ ibata ye owẹ. Agbọn ya ghe owa, a viọ obọ ya vbe na ghe ebọla, a ghe da dọghẹ. Wa gia feel unu, wa gia iran ne ọ ma ma ni, iran ne ọ ma khuẹ ivbi ẹbete, ivbi rhunmwuda, wa gia iran feel unu ye owa nọkhua. Erha iran vbe iye iran, iran fi egbe werriẹ gba 1 million, iran i sẹ ekẹn ne ọ rre owa nọkhua. Rhunmwuda, erha ne ọ dia a ya bọ owẹ guae. Ẹghẹ ne I na rre ọvbokhan vbe iwan dee, a kha ru emwi nọkhua iran na. Ikpẹdẹ iran, ikpẹdẹ iran lovbiẹ ke ọvbokhan iran. Ii, ne a wa ye na, ekherhe gi iran gi ku ọguọguọ ne iran yọ, erha ẹdẹ iran ghi yọ, ẹwae te iran, ekherhe gi iran kie ẹre mu ye otọ vbe hotel room, ne irẹn miẹn eke na rherhe sẹ evba vbe ẹdẹ ne iran tie ẹre, ọ ka fi okhuo emwi ne ẹdẹgbe na, eso eku ehuẹ. Iya, Egbe ọre ọmwa ne ọ ya mu odidọn khuẹ vberriọ, iran si zukpa. And ya, unu ẹre ọvbọ nọ la rin. Ẹghẹ na wan de gba wẹ ẹbọ. Igba. A wo olokun. U gha rre ọmọmọ nian na rẹn ghe ọrọnmwẹ ẹbọ khin, a ya ọkpọ rhurhiẹ ye otọ nuẹn. Do gu emwi ne a ru nẹ, Usẹnẹ ne ọ rrie ovan, a ya ẹwọwa rhie ye otọ nuẹn. U gbe ikpẹdẹ, ikpẹdẹ irẹn vbe uwu owa. Wa i gha ruẹ fo, wa wẹ ne a gbe odegbe. Ikpẹdẹ irẹn vbe uwu owa. Ne a i wa ye na, wa wa wẹ iran khua khua ẹbọ. Ọmwa ne ọ khua khua ẹbọ wẹ ne ọ rhie 2 million rre, ke ne ọ ya de emwi ke ya. Ẹ o, baba iran tobọ irẹn de emwi, ọ wa wẹ ne a rhie 1.2 rre. Ẹko vuọn na do ru ẹbọ a. Vbe iwan dẹ, vbe ẹghẹ ne I na ka ru ẹbọ, ọghe olokun ni, I ma rẹn emwi ne I gha ru, but vbe a ya ẹwẹ owa ru ẹbọ mwẹ mẹ, 1979. I na rhie adesẹ ukhunmwu ne erha iwẹn. Igho na rhie ye otete wa, igho na, ne avbe igiẹn ọnrẹn na ya tuẹ, ẹ i iran ghae. Kẹkẹ evbare na vi, ne iran viọ ọkpa. Gbe wa vbe khuẹ fo. Ọ ye 3000 ya miẹn mwẹ. Igho na ya tuẹ ne iran viọ evbare na rhie ye ekọn na, ne ọ tuẹ vbe owiẹ, tuẹ vbe avan, tuẹ vbe ota, ne a ya tuẹ vbe isiakhuẹ, ẹ iran viọ. Wẹ i fẹn kua, ọdafẹn mwẹ na i fẹn kua agbọn ne ọ gha emwi, evbu kherhe vbe kherhe, ọ na fẹn kua na rhie 3000 nian. Ẹghẹ ne iran miẹn igho, ẹghẹ ne a ye na, wa i vbe rhie ovan nẹ, ẹwe ni ne uwa vbe gbe ni, de emwi ne uwa ho na ya sisa, a wa ya sisa, u ma ho na ya sisa, ne ọ wa wẹ wa viọ ehia nu. Ẹghẹ ne a i ye na vbe ọ ye a market. A market. Gba iye na, ọmwa ne ọ gha wa khua khua ogun yan, ọ wẹ iran khua khua ologun, ọ wẹ iran khua khua ẹziza, ọ wẹ iran khua khua mami water, ọ ma na mwẹ 5 million. Ẹ o, ẹziza deba ẹre o, ohọnmila deba ẹre, akhuo olokun, akhuo izago, akhuo mami water, egbe akhuo ogun deba ẹre, ọ ma mwẹ 4 million ẹre obọ yọ. Egbe wa vbe wẹ nian, ẹ vbe ma. Egbe wa vbe wẹ, ẹ vbe de yọ. Rhunmwuda ẹghẹ ne uwa i ye na, wa rhie ọmwa ye uwu owa vbe ẹre na. Ọ wa rhie ovan. Ọ wa rhie ovan. Iran ọba na mẹ ne ẹsẹ ne ọ rre oke. Ẹghẹ ne I na wa khu ẹbọ, okhuo fo. A i wa mẹ vbe akota na. Ọ ghi wẹ eva wa tua wa wa. But ẹghẹ ni, ẹ i rriọ ne iran do na. Ẹghẹ ne a na wẹ ọghomwẹ, a wa wa mẹ vbe ẹre na. I ye owẹ kan otọ, I ya lovbiẹ. Akhuẹ I gha re kẹn. I ya khuẹ, a rrie ẹzẹ. A gha ghi sẹ ẹzẹ, ẹwu ni yọ a rrie ẹzẹ ni, ẹwu sẹ, ẹwu emianmwẹ, ẹwu ọlọghọmwa, a wa ba mwẹ ne ẹmwẹ ya, a wa ya tama. A khuọ mwẹ. A gele khuọ mwẹ. Ukpọn olokun ne a viọ ye ẹkpo, ne iran ke ẹzẹ yọ a die owa, a do yọ mwẹ vbe ẹzẹ. Eba ẹre, a ya koko ki, a mu akhinmwẹ, a mu yan mwẹ uhunmwu. A gbe mwẹ orhu, a ba wẹ eba khuẹ, a ba wẹ igoghọn. A rhie eba ẹre, a khiọ ruẹ unu. Unu ẹni, unu ẹni. A ke ọre. De vbe uwa na wẹ, u kẹ zẹ ye owẹ a die owa. A kpe ma lele uẹ de kherhe kherhe. U te sẹ owa na, na ka yi ba na wa viọ ma kakara. A wa kpe nuẹn, kpe nuẹn, kpe nuẹn, kpe nuẹn. Evba ne u na rhie eso ejọ. Uwẹ ne ọ ta, emwi ne a rhie ye ọghọ ne unu eba ẹre ni ọ de fua, u rhie ovẹn ọtẹn ni ne u khin. Ẹghẹ ne a wa ye na, iran i wa wa ne ọmwa vbe ẹre na, iran i wa rhie ẹre rhie ẹzẹ vbe akhuẹ. Ẹo, iran wa wa nẹ vbe ẹre na, iran i wa viọ ima ladian, ọ rhie ovẹn ke a rhie ẹzẹ. Iran ọba na mẹ ne ọ sẹ ne ọ rre oke. Ọrẹn mwẹ rhie ẹzẹ o. Agbọn viọ uwẹ ye akhẹ o, orẹnmwẹ ghi kẹ zẹdẹ o, ghe obọ khian rẹn ẹmwẹ ni igho, vbe ẹmwẹ ne a miẹn ẹdẹ ọghe a tọ nii. Wa gie ima yin ise, wa gie ima yin ise. Agbọn ma fi werriẹ, ma ne emwa ne agbọn fi ẹre werriẹ, ne uwa la ne uwa gie ẹdia. Katekate, iwanegbe, uhunmwu ne erha ọvbọ ne ọ la rẹn, ne ọ lele erha mwẹ khian, wa ghẹ rhie ozan gie Ẹdo. Erha mwẹ ne mọse mọse, ọ ma wẹ ọtẹn ẹre, Ne iran gha tie ẹbọ ne oghian vbe media. Oghian iran rhovbiẹ ẹghẹ irẹn. Uwu uwa na vbe kha ẹmwẹ na, ọbo rrọọ, avbe ọbo rrọọ, uẹn rrọọ, a ma ghi miẹn ne ọ ghi ru ukioya. Ne emwa ni filo bunu ni, ne uwa ye, na, a rẹn eke ne emwi la iran rre. Wa la wowo, imẹ ne I ye na kọmọ mẹ do rinmwian uwa. Wa ya gia ku obọ, wa ya ku obọ kugbe, ke ima ni rre isi ke emọ ne ọ rre owa. Ne ọ wa ne ima ke kpa ghẹ I gha mu ima. A i ghi miẹn ne ọ ru ẹbọ, a i miẹn ne ọ ru ẹbọ. Odegbe is 150, 160, 140. Egbe ọre ọ sẹ 200 ne yan ma rẹn. Wa la wowo. Katekate, avbe kha emwi ima na. Eso vbe ọ wẹ egbegbe. Ne ima ni rrọọ rrọọ, I ma rẹn. Rhunmwuda, nọ, edadọghẹ wa rhuan ọghẹ ya bu ukpọn. Wẹ a sẹ odẹ ọbo, wa wẹ 50,000 rẹn ya bọ. Akama, ini igho I ka ya zẹ ẹse, irẹn ni ka o. Eso wẹ 10,000, eso wẹ 5,000. Ọ i wa gu emwi nuẹn, u ma ru ẹmwẹ ye okhuo na, a khian ọkhọkhọ mu iran rrie evba. U mẹ ẹwaẹn ne ọ rrọọ ne ọ ghi gbogbo egba nẹ, ọ gha gu emwi gbe otọ gbe ukhunmwu, ya wa ya ru ọghomwẹ, I ma wẹ ọghomwẹ, a bu erha ẹbọ mwẹ ne ọ wẹ mẹ. Ọ wẹ, ọ rhiọn udatọ. Wa ẹko. Wa gia mianmian emwi ne ẹdẹdẹ. Wa ẹko, erha mwẹ Isamaro na lu igho, ọ na viọ ikpigho ladian na ya bọ. Wa lahọ, de ọmwa ne agbọn ya mẹ, agbọn a lọghọ ima gbe. De ọmwa ne agbọn ye ovẹn, agbọn a lọghọ, ọdafẹn ọkpa ọ gha gha vẹn, ọdafẹn ọkpa ọ gha wan amẹ. Vbene uwa na rẹn ighẹ erriọ, enikaro ọghe ima ya ro, ọnii rre do ya vẹ unu uwa dẹnẹ na. Mẹ ne ọ tie uwa ye ne ukoko ọmọ, eke a ma kọnnẹ vbe agbọn ẹmwẹ, la wa gu mwẹ gha message na, a miẹn egbe ẹdẹ ọvbehe.